Ni yw Arolygiaeth Gofal Iechyd Cymru. Ni yw'r arolygiaeth a'r rheoleiddiwr annibynnol ar gyfer gofal iechyd yng Nghymru. Rydym yn arolygu'r gig a gwasanaethau gofal iechyd annibynnol yng Nghymru i wirio bod pobl yn cael gofal da. Gallai'n harolygon fod yn rhai a gyhoeddir neu heb ei gyhoeddi. Rydym yn edrych ar sut mae gwasanaethau yn cydymffurfio â rheoliadau yn diwallu safonau gofal iechyd ac yn diwallu deddfwriaeth safonau proffesiynol a chanllawiau eraill lle bo'n berthnasol. Rydym yn defnyddio'r rheoliadau a'r safonau i wneud penderfyniadau am ansawdd, diogelwch ac effeithiolrwydd gwasanaethau gofal iechyd. Ein nod yw bod yn llais dibynadwy sy'n ysgogi gwelliant mewn gofal iechyd ac yn dylanwadu arno, ac ein diben yw sicrhau bod gwasanaethau gofal iechyd yn cael ei darparu mewn ffordd sy'n mwyafu iechyd a llesiant pobl. Mae pobl wrth wraidd yr hyn yr ydym yn ei wneud. Rydym yn annibynnol, gwrthrychol, pendant, cynhwysol ac cymesur. Ein blaenoriaethau yw canolbwyntio ar ansawdd y gofal iechyd a ddarperir i bobl chymunedau wrth iddynt gyrchu a defnyddio gwasanaethau a symud rhyngddynt. Addasu ein dull gweithredu i sicrhau ein bod yn ymateb i risgiau i ddiogelwch cleifion sy'n dod i'r amlwg. Cydweithio mwyn ysgogi'r gwaith o wella systemau a gwasanaethau ym maes gofal iechyd, ac i gefnogi a datblygu ein gweithlu i'w galluogi a'r sefydliad i gyflawni ein blaenoriaethau. Eisiau darganfod mwy, ewch i'n gwefan.